Aro ama khan Tuensang district etu headquarter ekta ase, Eastern laga. Tate apuna khan bhabana kuri aha. Etu toh dunia te napahoribo. Kun bi eneka kuri sai nai. First time ase, khushi pai ase. Hello guys, aji bi narukhi kena moi eta town te ahi kena ase. Aro viewers, aji toh hoishe koile ekta bishi interest hobole laga video ekta ase. Aro aji toh hoishe koile June 20 ase. Aro Father's Day nam para moikhan ekjon duijon jama kuri kena etu nishina ekta video banabole ase. Aro etu main focus toh hoishe koile moikhan yate juntu eta moi khara kuri kena ase, etu laga background te dikhi ase. Yate GB's customary court enaka ase na, etu gaonbura khan laga court. Etu moikhan eku dibole bi nai, hoile bi nam para hoile bi moikhan etu aji yate court te enaka pani para hoile bi moikhan Father's Day nam para etu sapha kuri dibole ase. Viewers, aro etu moikhan aji etu sapha kuri dia toh hoishe koile tai khan laga court toh bishi letera ase, enaka nohoi de. Hoile bi aji Father's Day nam para moikhan sob milai kena etu ena sapha kuri jabo koina moikhan laga asha ekta ase. Viewers, aro etu hi nohoi kena yate tai khan under te khuri para bana na, manu para loi kena etu ki ki bishi ena banai kena ase, statue ena banai kena ase. Viewers, moi etu tate under te jai kena dikhabo. Aro etia para he loi kena aji toh hoishe koile full time yate para phelabo moikhan de. Aro etu kuribole ahi kena ase de koina moi etu apni khan ke ekta ena dikhai di ase. Yate aro moikhan pasjon choijon nishina ase. Aro yate kunba yate gaonbura khan, president khan nohoile secretary khan bi ahibole ase na. Etu moikhan ekbar ena huda hudi bi kuri sabo. Aro yate aji moikhan kiman jon ahi kena ase, nohoile kiman jon ahi kena kam kuribole ase, moi etu apni khan ke ekta ena dikhai dibo. Etu karne viewers, morom para apni khan etu video kun se sai ase, moikhan sob manu para skip nokuri di kena sai dile bishi bhal ase koina moi ekta enaka apni khan ke request kuri ase. Aro etu hi nohoi kena aji etu moikhan etu kile etu kuri ase koile, moikhan sob tribe laga nohoile moikhan sob laga baba laga ghor ase etu. Etu karne moikhan toh eku dibole nai, nohoile tai khan ke eku help kuribole nai, hoile bi moikhan para para laga ki ase, moikhan etu kam tu shuru kuri kena jabole ase de koina moikhan etu ekta ena koi di ase. Viewers, ahibi, etia poila under te jai kena ekbar dikhai dibo, aro tate kina kina tai khan saman banai kena ase, aro moikhan kiman jon kam kuribole ase, etia bi dikhai dibo, aro kam khotom hoi kena bi kinaka ase etu moi ena update kuri dibo de koina ena ekta koi di ase. Ahibi, etia moikhan under te jai kena ekbar enaka sai jabo. Hello guys, age te koi aha nishina, etia toh moi etu hoise koile, tai laga court under te ase de. Yate sabi, bishi bhal, ena na, khuri para bana laga bi dikhi ase. Aro etu hi nahoi na yate aji Tuensang town te gaonbura ahi kena ase. Aro tai ke, tai laga member ekjon duijon enaka ahi kena bi enaka ase. First time ase, moi bishi khushi pai. Kile mane moikhan enaka ekta content creator nohoile YouTuber khan toh eni sob jaga te enaka jabole ulai jai. Hoile bi tai khan para moikhan ahibo koa time te bishi khushi para enaka welcome kurise. Moikhan etia yate tai khan laga court te already jaise, aro tai khan yate saise koile yate lal kurina ena lagai kena buhi kena ase. Aro etu hi nohoi kena tai khan toh yate pua toh hoise koile ekdam etu court laga ekta active thaka nohoile ekta head thaka laga ase. So viewers, yate moi kuntu moi laga age te yate khara kuri ase, tai toh hoise koile toh head gaonbura ase. So moi tai ke ekta duita ena hudi sabo. Sir, apni khan moikhan aha nimite aro etu opor te apni khan time dile apni khan ke bishi khushi pai ase. So sir, aji moikhan yate apni khan laga court te aha tu hoise koile apni khan laga court letera ase, nohoile apni khan laga court sabole bhal nai, etu aha laga nohoi. Hoile bi ekta toh moikhan yate aha toh kali toh hoise koile Father's Day ase. Aro Father's Day toh hoise koile sob manu para baba nathakile bi etu Father's Day ketia ahi pungje mon te yaad ahe. So yate ama khan aji aha toh hoise koile baba thaka khan hi enaka bi nohobo, aro nathaka khan enaka bi nohobo, hoile bi sob opor te apni khan ke sai kena apni khan laga court te moikhan baba yaad kuri kena apni khan logote enaka aha laga ase. So apni khan bi moikhan aha toh apni khan ke bi mon te kinaka lagi di ase, ekbar koi dibo. Khushi ase, etu aman iman sa jaile bi aji nishina modot kuribo karne aha tu aji first ama YouTuber khan enika aha tu bishi khushi pai. Aman toh sob baba khan, bola khan, pensioner khan hi ase. Kam ban eku nai, hoile bi ama court toh ki YouTuber khan ahi kena Father's Day nam te saba kuri dibo koa toh ama khan bishi dangor khushi. Ama khan modot kuribole eku nai, hoile bi YouTuber khan, member khan kot tok pai bilai thakile bi ama khan manu khan sob tai khan opor te khushi pai kena morom kurile bhal ase koina etu baba toh khushi pa nam te, ako Father's Day nam te etu koi di ase. Aro sir, moi hudia nishina apuni para moikhan mon dangor kuri kena apuni support di kena moikhan ke strong kuribole dia nimite bishi khushi pai. Moikhan yate aha nam para ekta ena hudibo. Moikhan aji kali yate YouTube bana manu khan ase, bishi jun ase. So moikhan toh kinaka kuri kena age te ki bhal kam kuri kena jaile bhal hobo? Nohoile YouTuber ena thaka toh bhal ase na nai? Nohoile ena thaka toh moikhan te age te karne takat kuri na loi jabole laga apuni bi ki kobo pare ase? To ama khan Tuensang te tai YouTuber to kom bi nai, poila poila ba. Hoile bi aji kali to bishi ulai ase. Hoile bi YouTuber nathaka tak ta ama khan advance jabole tan ase. Etu karne apni khan aji mon di kena nijor takat pa, nijor tok pai kena hoile bi YouTuber, Tuensang district karne enika YouTuber jun ula tu, aro moi bi YouTuber hobo koi kena kam kura tu ama khan bishi khushi pai. Etu YouTuber nathakile ama khan aji kali laga days te age jabole napare to. Etu karne apni khan thaka karne ama Tuensang bi kiba tak hoile bi YouTuber khan ase, ama age jabo karne ama mon dangor ase, ama khan bi khushi pai kena bohi ase. Thank you, sir. Apuni moikhan ke eman mon dangor kuribole aro age jabole karne apuni laga advice dia nimite apuni ke bishi khushi pai ase. So, aro yate ekjon sir bi ena khara kuri kena ase. Etu hoishe koile court laga secretary koi ase. So, sir, apni aji ena log kurise, aro apni ke bi ena bishi khushi pai ase. So, aji moikhan yate aha toh, apni ke bi kinaka lagi ase? Moikhan ena aha toh, apni bi ekbar eni short para hoile bi koi dibo naki? Okay. Thank you, YouTubers, led by Shri Tongom and party. Etia moi kobole mon hua tu, aman etu oldest customary court ase in Nagaland. To oldest customary court ase, etu bhabna kura tu WhatsApp, etu safai sing ki ki sap safai kuribole tu kun bi etu mon te thaka nai. Kintu aji apna YouTubers, media khan ahi kena aman ke ena log pa encouragement ama bura khan logot bi enaka dia tu bishi important bhabna kura ase, khushi pai ase. Aru Nagaland te, Nagaland bithor te oldest Tipis court ase ama Tuensang te. Kintu ama Nagaland te sai aha time te kot jaga te bi media khan na YouTubers etu khan para kam kura, madad kura, kot kot jaga te hoile ena ama court nishina, aji aha nishina kam kuri dia tu kote bi pa nai, aru huni sa nai. Etu para ekdam khushi pai ase apna YouTubers, aru aman Tipis customary court, aman Father's Day nam para apna ena kam kuri di ase. Aman Naga manu khan logot bi ena dekhai di kena encouragement. Naga manu khan YouTubers, media khan bishi ase. Hoile bi ena tu ku jaga te bi pa nai. Etu karne apna yate kam kuri dia tu etu sabse best. Aru etu sob Nagaland manu bi buji bole para ekta kam ase. Etu bi khushi pai ase. Aru court nam para Naga manu khan ke bi sob Father's Day nam para aru sob YouTubers khan logot bi salam jai di ase. Thank you. Thank you, sir. Apuni moikhan ke, moikhan para hudia nishina apuni iman bhal jawab dia nimite khushi pai ase. Viewers, yate ekta kotha kobo, aru moi tai khan laga naam tu bustad kura nai, hoile bi sob tai khan huda bichi te naam hudi hudi ahibo de koina moi etu bi ekta ena request kuri ase. Aru yate etia head gaonbura next te ena bohi kena ase, tai bi tai laga bhabana bi kinaka ase, moi ekbar ena hudi sabo. Oh, aise de uncle. Etia moikhan aji aha toh apni khan ke hudise aru apni khan bi bishi bhal, apni khan ahibo pare ena koa nimite poila bishi khushi pa ena janai di ase. So moikhan aji enaka aha toh apuni bi kinaka lagi ase ekbar koi dibo. Thank you. Sob manu kiman jon ahise, YouTube member khan, ama khan eku dibo napare, hoile bi apuni khan bhabna, apuni khan rasta, aro Father's name te Gaonbura court sapha kuri dibo koi kena khobor hunise. Etu para ama khan bishi khushi para ahibi, ekbar tu dekhabo lage. Ama khan court tu enika ase, etu karne apuni khan bhabna thakile sapha kuri dibi koile ama khan bi khushi para apuni khan ahibole pari ase. Aji apuni khan kineka kam kuri jabo, Tuensang manu kineka jaga te kineka kuribo, apuni khan mon dangor hoi kena kam kuri jabi, aro Isor para lead kuribole dibi. Aro ama khan toh bishi bhag toh aha nai, hoile bi ama khan charjon nishina ahise, representative ahise. Etu karne apuni khan aha toh sapha kura toh bishi khushi pai ase de koina koi di ase. Thank you. Thank you de, sir. Aro yate ekjon ase. Etu video tu kun hi sai ase, apni morom para apni khan skip nokuri di kena saise koile apni khan ke bishi khushi pabo koina moi enaka ekta akha dangor thaki kena apni khan ke etu bi ena pohonchai di ase. Aro yate last one ekta ase. Sir, aji apni khan log kurise, bishi khushi pai ase. Sir, moi khan toh apni khan ke sai kena khushi pai ase. So apni khan toh hoise koile apni khan laga court te aha toh apni khan bi kinaka lagi ase, nohoile mon te kinaka hoi ase, ekbar koi dibo naki? Thank you. Apni khan aha toh bishi khushi pai ase. Kile, ama khan Tipis court te bura khan hi ase, juan chokra kun bi nai, kam kuribo bi napara khan hi jama hoi kena ase. To apni khan enaka district Tipis court te ahi kena juan khan enaka ahi kena modot dia toh bishi khushi pai ase. Aro enaka Tuensang District Court te YouTuber khan ketia bi ahi sa nai, apna khan aji first hobo, to apna khan mok sai kena bishi khushi pai ase de. Oh, ami khan Tuensang manu bi age jabo, enaka birai le to age rasta khuribo koina bishi khushi pai kena mon dangor hoi kena eman tak koi di ase. Thank you, sir. Aro yate etia viewers, moi age te koi aha nishina, etia toh tai khan etu ki tribe nohoile ki community laga ase, moi ekbar enaka tai ke hudi sabo. Sir, apni toh ki community laga ase aro bosti naam nohoile naam, apni laga naam toh ki ase, ekbar enaka koi dibo naki? Amar naam toh Pacheu ase. Pacheu na? Aro Mongsang sector laga ase. Mongsang sector. Bosti Sanglau ase. Aro community toh? Khamyang ase. Khamyang na? Hoi. Thank you de. Aro yate ekta ase, sir. Etia koi aha nishina, apni laga naam aro apni ki community laga ase? Aro etu khan apni ekbar enaka koi dibo naki? Amar naam toh Thongso Yimchung. Thongso. Thongso Yimchung, Sangpho village. Aro Kangbura post toh post office sector. Eneka thaki ase. Aru etia tak chali ase. Thank you. Thank you. Aro yate naam aro bosti community ekbar. Aro etia koi aha nishina, apni yate court te apni ki designation bukhi kena ase? Etu bi ena koi dibo naki? Moi naam tu Khunichang ase. Ako bosti Yali bosti, Noksen area. Ako Sinjin B laga sector te ase. Ako moi recent te eta pokya na tu district president, Eastern Naga vice president, ako Tuensang headquarter laga head GB pokya na aji tak ahi ase. Bishi khushi paise de, sir. Aro yate last one ekta ase. Sir, apni bi age te moi hudibole thakise, hoile bi pahori jaise. Apni bi ki community laga ase? Aro etia apni khan yate court te, GB's court te, apni bi designation ki ase? Aro apni laga naam, bosti khan nishina ekbar koi dibo naki? Thank you. Amar naam tu S Khamong Khamyang ase. Aro amar bosti tu Patsonoki. Aro moi All Medical B Mongsang sector laga gaonbura ase. Aro moi court te secretary kure. Sob to mani apna advice, apna laga hohai, amar to sob to apna advice aman bi lagi ase. Koi kena etu koi di ase. Thank you. Apni khan sob logote happy Father's Day de. Viewers, moi yate ekta ena koi di ase. Aji moikhan yate aha tu hoise koile sabi, tai khan ghor te alag alag kam bi thakibo pare, hoile bi etu sob chari kena moikhan kuntu etia YouTuber khan, moikhan manu nishina channel dangor dangor nohoi de, hoile bi huru huru ase. Moikhan enaka berai aha time te tai khan para, "Oh, apni khan ahibo pare," koi kena tai khan enaka koise, aro moikhan bi bishi khushi para yate ahi kena ase. Aro etu nohoi kena age te koa nishina tai khan laga ghor toh letera ase. Nohoile etu sabole bhal nai, etu kuribole aha nai de, viewers. Hoile bi moikhan Father's Day nimite moikhan sob laga baba laga ghor te moikhan ketiaba toh enaka ahi kena enaka kuribo naki koina kura laga ase. Aro moikhan enaka manu ke enaka na show up kura enaka laga bi nohoi, hoile bi enaka aha ase de koina moi eta ekta enaka kobole mon ase. Aro etu hi nohoi kena moi yate ekta hi kobole mon hua toh moi laga baba tak bi yate gaonbura thakise. So bishi yaad ahi thakise aro last year nishina ena baba khan muri jaise, etu para moi eku nai koina tai khan yaad ahi kena aji moikhan toh yate aha laga ase de koina moi enaka ekta enaka janai di ase. Etu hi nohoi kena aro tai khan koa toh aji kam kura toh hoise koile moikhan ke cha pani khan bi na enaka tai khan provide kuri kena moikhan ke rakhi di kena ase. Bishi khushi pai ase, sir. Etia koi aha nishina apni khan para moikhan ahibo koa time te apni khan bishi khushi pai kena apni khan laga morom support dikhale bishi khushi pai ase de koina moi laga viewers khan ke etu bi apni khan koa opor te etu bi enaka janai di ase. Viewers, etia toh bishi kotha koi napabo, etia toh moikhan laga kam bishi ase, ki ki ase moikhan sob dikhai dia ase. ase. Moi yate ena sa hisab te taikhan yate manu toh bishi bhal ena banai kena dikhi ase. Yate char jun ena banai kena ase, taikhan bi dikhi ase. So viewers, moi ekta ena koi dibole mon ase. Taikhan yate banai kena rakhia hisab te, etu first toh hoishe koile toh Khiamniungan na, Khiamniungan culture laga ena bana laga dikhi pai ase. Aro etu laga next te yate juntu number 2 etu ase, etu hoishe koile yate Chang ena ase, etu ase. Aro yate number 3 te yate aishe koile etu hoishe koile Sangtam ena dikhi pai ase. Aro yate last third wala etu hoishe koile toh Yimchunger ena ase. Bishi bhal ena banai kena ase. Aro etu taikhan bona hisab te toh hoishe koile etu banai rakhi kena olop din toh ja laga bi dikhi pai ase. Tabi bishi bhal ena ase. Aro moi aji yate dikha toh hoishe koile etu khan lagai ase, nohoile etu khan tribe laga, nohoile etu khan community laga nai ena nohoi de. Hoile bi yate kinaka banai kena dikhi ase, etu dikhai di ase. So viewers, apni khan etia etu video te sai kena aro main toh etu kun hi sabole mon ase na, apni khan ahi kena bi etu sabole paribo. Yate bishi bhal aro ekdam sundur ena banai kena ase viewers. Aro moi etu sa hisab te moi khan Naga manu khan bi iman tak bi banabole pari kena enaka ase naki koina iman etu sai kena bishi khushi pai ase. Eni phat kurina saishe koile toh etu kuntu jati laga ase najanibo na, etu karne etu enaka banai kena ase de koina moi etu apni khan ke short pra etu bi enaka koi di ase. Hello viewers. Age te koi aha nishina, moikhan etu, etia tu kam tu already success hoise. Aro etia tu moikhan bi etu kam khotom hoise. Aro etia 3 baji ena hobole ase. Koa nishina moikhan din bhor yate lagi jaise. Etu video tu kun hi sai ase, apni khan ke bishi khushi pa laga ekta janai di ase. Aji sabi, yate sob papa nimite yate moikhan yate GBs court te ahi kena, nohoile etu ghor te ahi kena moikhan pani para hoile bi, moikhan enaka table, chair etu khan na huru muru ekta he kurise. Viewers, aji moikhan etu step lua tate etu para loi kena bhal toh apni khan bi yate kuribo pare. Kunba toh ahi kena yate rong pen khan nishina kuri dise koile bi bishi bhal. Aji toh moikhan eni yate ena ase de koina moikhan shuru kuri dia lagai ase. Viewers bishi khushi paise. Aro yate moi laga team moikhan choi jun nishina ena thakise. So bishi bhal taikhan kam bi modot kurise. Baba laga din aha te moikhan etu bhabana kuri sai kena eni etu kura laga ase. So viewers, apni khan ke bishi khushi pa laga yate ena jani di ase. Aro yate lastly yate ekjon gaonbura ase, tai para bi ki laga khushi ena apni khan opor te koi dibole mon ase. Viewers, moi etia jai kena ekbar log kuribo tai. Yate kuntu sir ekjon ase. Age video te nohoile age te moi tai khan dikhai dia time te tai thaka nai, hoile bi etia ahi punchise. Aro khobor bi bhal, moikhan etu kam tu etia tu already success hoi kena, khotom hoi kena etia jabole ase. Sir, apni time dia nimite bishi khushi pai ase. Aro poila Happy Father's Day. Etu moi apni ke ekta. Sir, yate aji moikhan tu hoise koile eku dibole nai baba khan ke. Hoile bi yate moi laga team loi kena moikhan choi jon eni pani para hoile bi apna ni table chair khan hoile bi sapha kuri dibo koina aha laga ase. So apni bi moikhan ke nohoile yate viewers khan ke apni bi ki kotha punchai dibole ase, ekbar ena punchai dibo. Khushi pai ase. Ama khan Eastern laga headquarter Tuensang town. Court to sobse dangor wala etu court ase Nagaland te. Aro tate apna khan bhabna kuri kena etu free para sapha kuribole aha bi khushi pai ase. Isor para apna khan blessing dibi. Aro apna khan group yate kiman berai ase. Aro YouTube khan ahise koi ase. Ama khan toh likha pura nai. Hoile bi apna khan laga sob te, sob manu jaga jaga sob te apna khan logot bi tai khan laga channel ki apna khan berai ase, tate sob manu modot di dibi. Aro blessing kuribi, aro apna khan logot ki te cholai ase, tate sob modot dibi eta. Aro ama khan Tuensang district etu headquarter eta ase, Eastern laga. Tate apna khan bhabna kuri aha. Etu toh dunia te napahoribo. Kun bi eneka kuri sai nai. First time ase, khushi pai ase. Next time bi eneka kuribi, apna khan group bi kot kot jaile bi, etu YouTuber khan logot ki ki modot dibole ase, dunia jani ase. Ama khan likha pura nai, dunia pura jani ase. Sob jaga te modot dibi koi kena etu koile hobo. Etia apni kuntu etu court te apni etia ki designation bukhi kena ase? Aro apni ki community laga ase? Aro apni laga naam tu ki ase? Etu ekbar koi dibo naki? Thank you. Ami Sangtam manu ase. Sangtam. Sangtor bosti, Shiromong ase. Etu para ami yate court laga finance secretary ami bukhi kena ase. Finance secretary. Etu para ama khan upai nai. Sob apna khan logot hi khushi dibole lagai ase. Aro apna khan group bera khan toh manu para bi ki te use kure, etu sob sai dibi. Ama khan toh etu English na jana para na para hoise. So, etu ase. Bishi khushi paise de. Viewers, yate etia kuntu finance secretary ena thakise. Bishi bhal para ena koi dise. Bishi akha ase, aro moi laga prarthana ase, yate baba khan kiman jun apni khan lal kapra lagai kena enaka solongda kuri kena enaka bohi ase, sector sector te thaka khan aro ward te thaka khan, apni khan sob ke Isor para long life kuri dibi de koina etu bi ekta enaka koi dia.